Si Rul yang samo sekolah awak dulu kan? Lai takana Apak jo. Yang tingga di Kandang Kudo kan? Iyo, iyo, iyo. Yang acok tacirik di banda. Onde, lah lamo awak ndak basarobok, yo. Iyo, Pak, iyo, Pak. Onde, kebetulan bana. Kebetulan bana awak rencana ko tanah awak ko. Rencana ka awak kelola. Tanah, oh, ko Apak punyo ko sadonyo? Oh, Apak punyo sadonyo ko, Rul. Weh. Iko rencana ka dibuek perumahan. Rancak, Pak. Ah, itulah. Lai rancak manuruik si Rul ko? Sabana ko tanah ko, Pak, lah banyak urang mancari, tapi urang nan punyonyo ndak tahu awak doh. Iyo, baru pulang lo mah, Rul. Awak patang ko kan di Pakistan. Awak patang ko kan di Pakistan ko. Ko baru pulang ko. Rencana ka mapan tanah awak ko, eh. Oh, ka molah tanah ko, Pak. Ka molah tanah ko, iyo, ha. Tapek bana tu, Pak. Oh. Pucuak dicinto ulam tibo. Oi, sumua digali aia tabik. Awak bana.